Matai ni vola nei Paula na apositolo vei Timoci. Wase 1. Koi au ko Paula, na iapositolo i Jisu Karisito, ena ilesilesi ni Kalou na noda iVakabula, ko Jisu Karisito, na vu ni noda inuinui. Vei Timoci, na luvequ dina ena vakabauta. Me sa nomu na loloma, na yalololoma, na vakacegu, mai vua na Kalou ko Tamada, kei na noda Turaga ko Jisu Karisito. Me vaka ka'u a vakamasuti iko mo tiko ga mai Efeso, ni'u a lako ki Masitonia, mo vakarota kina vei ira eso me ra kakua ni vakatavulica na ivakavuvuli tani, me ra kakua tale ga ni dinata na itukutuku wale kei na ivola ni kawa tawamudu. Sa tubu kina na veileti, ka sega ga na veivakatataki cake ena ka ni Kalou. O koya sa yaco ena vakabauta, au sa kitaka tale ga oqo. Ia na ka sa nakiti ena vunau na loloma mai na yalo savasava, kei na lewa e lomavinaka, kei na vakabauta tawa vakailasu. A sa cala mai kina ko ira eso, ka sa lesu tani me ra ia na veileti wale ga. A ra sa gadreva me ra vu ni vunau. A ra sa sega ni kila na ka era sa dau tukuna, se na ka era sa dau vakadinadina kina. Ia eda sa kila sa ka vinaka na vunau, kevaka sa muria na tamata me vaka na kena ivalavala. Ni da sa kila sa sega ni bale na vunau vei ira na tamata yalododonu, vei ira ga era sa sega ni muria na vunau, ka sa talaidredre vei ira era sa sega ni lotu, a ra sa dau ivalavala ca, vei ira era sa sega ni yalo savasava, a ra sa vakasisila ga, vei ira era sa labata na tamadra, a ra sa labata na tinadra, a ra sa dau veiraravui, vei ira era sa dau dara, vei ira era sa veimoceri vakatagane, vei ira era sa dau butakoca na tamata, vei ira era sa dau lasu, vei ira era sa dau bubului vakailasu, kei na ka tani kece ga sa sega ni vaka na ivakavuvuli vinaka, me vaka na itukutuku vinaka vakaidina nei koya na Kalou daumaka, ka'u sa lesi kina me'u vunautaka. Ia ka'u sa vakavinavinaka vei Karisito Jisu na noda Turaga, o koya sa vakaukauwataki au, ni sa nanumi au ni'u sa lomadina, a sa lesi au ki na cakacaka vakaitalatala. Oi au e liu na dau vosa vakacaca, kei na dau vakacaca, kei na dau veivakasewasewani. Ia ka'u sa lomani, ni'u a kitaka ena lialia kei na tawa vakabauta. Ia ka'u uasivi cake sara na loloma ni noda Turaga, ka'u a vakabauti Karisito Jisu kina ka lomana. Sa dina na vosa, a sa yaga me vakabauti vakalevu, ni sa lako mai ki vuravura ko Jisu Karisito me vakabulai ira na tamata ivalavala ca. Ia koi au, ka'u sa uasivi cake vei ira. Ia ena vuku ga ni ka oqo ka'u a lomani kina, me vakaraitaka ko Jisu Karisito vei au, ka'u uasivi cake ena vosota vakalevu sara, me'u ivakarau vei ira era na vakabauti koya e muri me ra bula tawamudu kina. Ia vua na Tui tawatubu, sa sega ni mate rawa, sa sega ni rairai, na Kalou vuku duadua ga, me ia na vakarokoroko kei na vakadokadokai ka sega ni mudu. Emeni. Na ivakaro oqo ka'u sa solia vei iko, na luvequ Timoci, me vaka na parofisai ko a tukuni kina e liu, mo ia kina na veivala vinaka, mo taura matua na vakabauta kei na lewa e lomavinaka. Oqori era sa biuta eso, a sa kasa kina na nodra vakabauta ka mate. Sa vakaoqo ko Emenio kei Alekisada. Koi rau ka'u sa solia vei Setani, me rau kila kina me rau kakua ni dau vosa vakacaca. Wase 2. O koya oqo ka'u sa vakarota kina, me ia mada e liu na masumasu, na kerekere, na veimasulaki, na vakavinavinaka, ena vukudra na tamata kece ga, ena vukudra na tui, kei ira kece ga era turaga. Me da tiko vinaka kina ka vakacegu, me da ia na ivalavala kece sa vakalotu ka kilikili. Sa dodonu oqo, ka vinaka tale ga ena mata ni Kalou na noda iVakabula. O koya sa vinakata me bula na tamata kece ga, ka mai kila sara na ivakavuvuli dina. Ni sa dua bau ga na Kalou, ka dua bau ga na dauveisorovaki ena maliwa ni Kalou kei ira na tamata. Io, na tamata ko Jisu Karisito. O koya sa soli koya me kedra ivoli na tamata kece ga, a ka me tukuni ena kena gauna. Oqori kau a lesi kina meu dau vunautaka, meu kena iapositolo talega. Au sa vosa dina, au sa sega ni lasu. Meu nodra ivakavuvuli na veimatanitu ena vakabauta kei na ivakavuvuli dina. O koya oqo kau sa vinakata kina me masu ko ira na tagane ena yasana kece ga, ni ra sa dodoka cake na liga savasava, ka me sega na cudru kei na veiba. Me vakaisulu vaka talega kina ko ira na yalewa ena isulu e kilikili, ni ra sa lokomi ka yalomatua. Me kakua ni tali na drau ni uludra, me kakua ni vakoula, se vakamataniciva, se vakaisulu talei. Ia, me vaka ga sa kilikili kei ira na yalewa era kaya era sa lotu ena ivalavala vinaka. Me tiko lo na yalewa ka me vakatavulici, ka vakamalumalumutaki koya vakalevu. Ia kau sa sega ni laiva na yalewa me ivakavuvuli, se viavia lewa vei koya na tagane, ka me tiko lo ga. Ni sa buli taumada ko Atama, ka muri ko Ivi. A sa sega ni temaki ko Atama, na yalewa ga sa temaki, ka sa talaidredre kina. Ia ena vakabulai ni sa vakasucu gone, kevaka era sa tudei ena vakabauta, kei na loloma, kei na yalo savasava, kei na yalomatua. Wase 3. Sa dina na vosa. Kevaka e dua sa gadreva na cakacaka vakaitalatala qase, sa gadreva na cakacaka vinaka. O koya sa kilikili kaya na italatala qase me tawa cala, me dua bau ga na watina, me yalomamakutu, me yalomatua, me ivalavala dodonu, me dau lomasoli, me vakatavuvuli vakavuku, me kakua ni dau gunu waini, me kakua ni dau veivala, me kakua ni dau garova na iyau vakasisila, me yalomalua, me kakua ni dau cudrucudru, me kakua ni dau kocokoco, me lewai ira vinaka na nona lewe ni vale, ka me talairawarawa ko ira na luvena, ka ia na ivalavala sa kilikili. Ia kevaka sa dua na tamata sa sega ni lewai ira rawa na nona lewe ni vale, ena raica vakavinaka vakaivei na isoqosoqo lewe ni lotu ni Kalou? Me kakua e dua sa qai lotu de viavia levu, ka cudruvi kina me vaka na tevoro. A sa dodonu tale ga me rogo vinaka vei ira e taudaku, de bale kina na ka ena vosa vakacacataki kina, kei na icori ni tevoro. Me yaloqaseqase ko ira tale ga na tuirara, me ra kakua ni veivakaisini ena vosa, me ra kakua ni guta vakalevu na waini, me ra kakua ni dau garova na iyau vakasisila, me ra taura matua na ivakavuvuli ka vunia liu era sa qai vakabauta, ena lewa e loma vinaka. Ia me ra vakatovolei mada e liu ko ira tale ga oqo, me ra qai yaco me tuirara ni ra sa sega ni cala. Me yaloqaseqase ko ira tale ga na yalewa, me ra kakua ni dau kakase, me ra yalomatua, ka lomadina ena ka kece ga. Me sa yadua ga na watidra na tuirara, ia me ra lewai ira vinaka na luvedra kei na nodra lewe ni vale. Ia ko ira era sa kitaka vinaka na cakacaka ni tuirara, era sa rawata kina me ra tubu cake, a ra sa doudou tale ga me tukuna na vakabauti Karisito Jisu. A veika oqo kau sa vola vei iko, ia kau sa vakanuinui meu lako kusarawa yani vei iko. Ia kevaka kau sa dede, mo kila na ivalavala sa kilikili kei ira na tamata ena vale ni Kalou, oqori na isoqosoqo lewe ni lotu ni Kalou bula, na duru kei na yavu ni veivakavuvuli dina. Ia na ka oqo sa sega ni veiletitaki, ni sa ka levu na ka ni Kalou, ka vuni tu e liu. Sa rairai vakatamata na Kalou, sa vakadinadina vei koya na Yalo Tabu, sa raici koya na agilosi eso, sa vunautaki ko koya vei ira na veimatanitu, sa vakabauti koya eso na kai vuravura, sa kau cake ki na vanua vakaiukuuku. Wase 4. Ia sa tukuna vakamacala na Yalo Tabu ni na vuki tani eso mai na vakabauta ena gauna e muri, ni ra vakarogoca eso na yalo e dau veivakacalai kei na nodra ivakavuvuli na tevoro. Ena nodra dau veivakaisini era sa vosa lasu, sa tavuni na nodra lewa e loma me vaka ena kaukamea katakata. Era sa dau tarova na vakawati, a ra sa vakatabuya na kakana eso. Sa cakava na Kalou me ra kania ka vakavinavinaka kina ko ira sa vakabauta ka kila na ivakavuvuli dina. Ni sa vinaka na ka kece ga sa cakava na Kalou, a sa sega na ka me beci, kevaka sa da vakavinavinaka kina ni da kania, ni sa vakasavasavataki ena vosa ni Kalou kei na masu. Kevaka ko sa vakananumi ira na veiwekani ena veika oqo, o na qai talatala vinaka nei Jisu Karisito, sa vakatuburi cake ena vakabauta kei na ivakavuvuli vinaka, koya ko sa dau muria. Ia mo biuta sara na vosa tabu kei na vosa lialia ni yalewa qase. Ia mo dau vakaogai iko ki na lotu. Ni sa yaga vakalailai ga na ogaoga vakayago, ia na lotu sa yaga ena ka kece ga. Ni sa yalataki kina na ka ni bula oqo, kei na ka ni bula tale ga ena muri mai. Sa dina na vosa, a sa yaga me vakabauti vakalevu. Ni sa i koya ga oqo keitou sa dau cakacaka kina ka sa vakalialiai, ni keitou sa vakararavi ki na Kalou bula, na iVakabula ni tamata kece ga, a sa nodra dina sara era sa vakabauta. A veika oqo mo vakarota ka vakatavuvulitaka. Me kakua ni beci iko e dua ni ko sa cauravou, ia mo yaco mo nodra ivakarau era sa vakabauta, ena nona vosa, ena ivalavala, ena loloma, ena lomadina, ena yalo savasava. Mo gumatua ena wilivola, ena dauveivakaroti, ena ivakavuvuli, ka yacova na noqu lako yani. Kakua ni weletaka na isolisoli sa tu vei iko, o koya ka soli vei iko ena parofisai, kei na veitabaki ni ligadra na italatala qase. Mo dau vakananuma na veika oqo, me ra rawai iko sara, me rairai kina ni ko sa vuku cake mai ena ka kece ga. Vakaraici iko vinaka kei na ivakavuvuli, tudei kina, ni ko sa kitaka vakaoqo ko na vakabulai iko, kei ira tale ga era sa rogoci iko. Wase 5. Kakua ni vunauca kaukauwa na qase, ia mo vakarota vakamalua ga me vaka vua na tamamu. Vei ira na cauravou me vaka vei ira na tacimu. Vei ira na yalewa qase me vaka vua na tinamu. Vei ira na gone yalewa me vaka vei ira na ganemu, ena yalo savasava sara. Vakaraici ira na yada era sa yada dina. Ia kevaka sa dua na yada sa vakaluveni se so na makubuna, me ra vakatavulici mada, me ra kitaka na ivalavala dodonu mai nodratou, me ra sauma vinaka na nodra loloma na nodra qase, ni sa vinaka oqo vua na Kalou. Ia na yada dina, o koya sa sega na wekana, sa vakararavi tiko vua na Kalou. A sa dau ia tiko na veimasulaki kei na kerekere ena bogi kei na siga. Ia ko koya sa dau guta na marau, sa mate ga ni sa bula lako. Ia mo dau vakarota na veika oqo, me ra tawa cala kina. Ia kevaka e dua sa sega ni vakaraici ira na kai nona, ka vakalevu sara ko ira na nona lewe ni vale, sa cakitaka na vakabauta, ka sa uasivi cake ena ca, sa uasivi sobu ko koya sa sega ni lotu. Me kakua ni digitaki e dua na yada sa sega ni 60 na nona yabaki, ka sa vakawati vakadua ga, me rogo ena vuku ni valavala vinaka. Kevaka sa qaravi ira na gone, kevaka sa dau vakacegui ira na vulagi, kevaka sa vua ena yavadra era sa lotu, kevaka sa vukei ira era sa vakararawataki, kevaka sa gumatua ni dau cakava na cakacaka vinaka kece ga. Ia ko ira ga na yada era tamata bula mo vakasuka, ni ra na garogaro ga, ka sega ni nanumi Karisito, ka ra na via vakawati tale. A ra sa cudruvi, ni ra sa biuta na ka era sa vakabauta e liu. A ra sa yaco tale ga me ra vucesa, ka sa veilakoyaki ki na veivale. A ra sa sega ni vucesa wale ga, era sa dau talanoa wale tale ga, ka vakavuca, a ra sa dau kaya na ka e sega ni kilikili. O koya oqo kau sa vinakata kina me ra vakawati ko ira na yada era tamata bula, me ra vakasucu gone, me ra lewa na vale, ka me ra kakua ni kitaka e dua na ka me vosa vakacaca kina na meca. Ni sa lesu tani eso me ra muri Setani. Kevaka sa dua na yalewa sa vakabauta, a sa tiko vua na nona yada eso, me vukei ira ko koya, ka me kakua ni vakabibitaki na isoqosoqo lewe ni lotu. Me vukei ira rawa kina era sa yada dina. O ira na qase era sa lewa vinaka me ra dokai vakalevu, ia ka vakalevu sara ko ira sa dau vunautaka na vosa kei na ivakavuvuli. Ni sa kaya na iVola Tabu, mo kakua ni vauca na gusu ni pulumakau, ni sa butu sereka na sila. Ka sa dodonu me soli vua na tamata dau cakacaka na kena ivoli. Mo kakua ni vakabauta e dua sa beitaka na qase, Kevaka e sega ni lewe rua se lewe tolu era sa vakadinadina. O ira sa ivalavala ca vunauca e na matadra na tamata kece ga, me rere kina ko ira na tani. Au sa vakarota e na mata ni Kalou kei na mata ni Turaga ko Jisu Karisito, kei na matadra na agilosi digitaki, mo muria na veika oqo, ka kakua ni vinakata e dua ka cata e dua, mo kakua ni kitaka e dua na ka e na veidigidigi wale ga. Kakua ni tabaka vakasauri e dua e na ligamu, mo kakua ni kauwai e na nodra ivalavala ca na tamata tani. Maroroi iko mo savasava tiko. Kakua ni gunu waidranu tiko ga. Ia mo gunuva vakalailai na waini e na vuku ni ketemu, kei na malumalumu sa dau tauvi iko. Na nodra ivalavala ca na tamata eso sa votu ga e liu, a ra sa lako e liu me cudruvi. Ia na nodra ca na tamata eso sa muri mai. Sa vaka tale ga kina na ivalavala vinaka sa votu ga e liu. Ia ko ira e sega sa sega ni tabonaki rawa. Wase 6. Ko ira kece ga na tamata era sa tiko bobula, me ra kilai ira na nodra turaga, me ra vakarokorokotaki ira vakalevu, me kakua ni vosa vakacacataki kina na yaca ni Kalou kei na lotu. Ia ko ira sa qarava na Turaga era sa vakabauta, me ra kakua ni beci ira, ni ra sa veiwekani. Ia me ra qaravi ira vakalevu cake, ni ra sa vakabauta ka ra lomani ko ira sa nodra na ka yaga. A veika oqo mo vakatavulica ka vakarota. Kevaka e dua sa vakavuvuli vakatani, ka sega ni vinakata na vosa vinaka, io, na nona vosa na noda Turaga ko Jisu Karisito, kei na ivakavuvuli sa vakalotu, sa viavia levu ko koya, ka sa sega na ka e kila, a sa dau vinakata na veileti kei na veibataka na vosa wale ga. Sa tubu kina na vuvu, na veivala, na vosa vakacaca, na dau nanuma ca, na nodra veileti tawa yaga na tamata lomaca. Sa takali kina na ivakavuvuli dina, era sa vakasama ni sa ka ni yau na lotu. Mo lako tani vei ira sa vakaoqo. Ia sa iyau levu na lotu kei na loma vinaka, ni sa sega na ka eda sa kauta mai ki vuravura, a sa dina sara ni sa sega na ka eda na kauta tani rawa. Ia kevaka sa tu vei keda na kakana kei na isulu, meda loma vinaka kina. Ia ko ira era sa gadreva me ra vutuniyau, era sa bale ki na dauvere kei na icori, kei na gagadre ca e vuqa, ka lialia, ka dau veivakacacani. Oqori sa luluvaraki ira na tamata e na mate kei na rusa, ni sa vu ni ka ca kece ga na dau lomana na ilavo. Era sa dau kocova eso, a ra sa vakacalai kina e na vakabauta, a ra sa cokai ira sara vakai ira e na yaluma vakavuqa. Ia ko iko na tamata ni Kalou, mo dro tani mai na veika oqo, mo muria na yalododonu, na lotu, na vakabauta, na loloma, na vosota, na yalomalua. Mo ia ga na ivalu vinaka ni vakabauta, taura na bula tawamudu. O koya ko sa kacivi kina, ko sa vakatusa tale ga kina na vakatusa vinaka e na matadra na dauvakadinadina era sa lewe vuqa. Au sa vakarota vei iko e na mata ni Kalou, o koya sa vu ni bula kece ga, kei Karisito Jisu, o koya ka vakatusa na vakatusa vinaka e na mata i Ponitio Pailato. Mo taura matua na ivakaro, mo kakua ni tauvi duka, mo tawa cala, ka malua mada me rairai mai na noda Turaga ko Jisu Karisito. O koya ena vakatakila e na nona gauna na Turaga levu duadua ga ka daumaka, na nodra Tui na tui, kei na nodra Turaga na turaga. O koya sa tu vei koya duadua ga na bula tawamudu, sa tiko e na rarama sa sega ni torovi rawa. Sa sega na tamata sa raica, se raica rawa. Me nona ga na vakarokoroko kei na kaukauwa e sega ni mudu. Emeni. Vakarota vei ira era sa vutuniyau e na gauna oqo, me ra kakua ni dokadokai ira se vakararavi e na iyau sa sega ni tudei vua ga na Kalou bula, o koya sa solia vakalevu vei keda na ka kece ga eda marau kina. Me ra caka vinaka, me ra vutu ni cakacaka e yaga, me ra lomasoli, me ra via veivuke, me ra binia tu me nodra na yavu e na yaga e na gauna e muri mai, me ra taura kina na bula sa i koya na bula dina. I Timoci, taura matua na ka sa soli vei iko, ka lesu tani mai na dautalanoa ca ka sega ni yaga, kei na ivakavuvuli tani sa vakatokai vakailasu me vuku. Ni ra sa kaya eso era sa vakadinata, a ra sa cala ena vakabauta. Me nomu na loloma. Emeni.